Good morning, guys. Hope you're well. We are now at AdScale Workshop Edition 2. I'm not talking too loud because you might hear it. I have a fucked voice. It's been 3 days that I've been trying to rest my voice for this event. It always happens before big events. Call it stress, whatever it is. Hopefully it's good luck. Having said that, entire team is right here besides me. We're gonna now do a bit of a team pick since it's very rare that we're all meeting up in person together. The entire venue is now ready, so you guys might have seen that a little bit with some B-roll as of now, but yeah, let's take a team pick and take it from there. Julie was just happy to show me, we got this little dude. She literally made a song with AI, and then all those like Pixar animation videos for an ad for the agency. It's in French, by the way, so you may or may not understand. But having said that, like, basically it's like a emotional storyline. So we'll see. I told her, I was like, either this is gonna perform well or anybody's seen this is gonna be like, what the fuck is that? So we'll see. This is the second time this happens. Like when I went to, actually the third time. First time is when I went to Dubai with Iman's team to shoot the ad architect program. I don't know if any of them are gonna be watching this video, but we, like, first day I came there, it was fun. And they were like, oh, take 1 day to like accommodate, like we're gonna start recording on day 2. Bro, day 2, I wake up, no voice. I had to get a nurse to come. I had a laryngitis back then, which complete voice extension. Then last year I did a webinar. Same fucking thing happened like 2 days before the webinar, just lost my voice. And now, 3 days ago, I completely lost my voice. Now it's starting to come back a little bit. I'm trying to, again, not talk too loud, but call it stress. Again, I don't know what it is. Yeah, I feel I was telling the team earlier, this is like, and I want to be humble. I want to compare myself to an NBA player, but I'm like, this is like an NBA player who always tears their like ACL right before a fucking playoff game, and I'm like, bro, this is my equivalent in the online space. So anyways, we'll see how it goes. And compared to the first time ever that you like went on stage and like gave a presentation, yep, compared to that and now, how are you feeling? Like, what's the contrast? Well, the first time I gave a talk on stage was almost a year ago, to the T. It's 11 months ago. It was like in May 2025. I'd say I was stressed. Like I was really not stressed of my body as I am today, stressed just of how the performance is gonna come out. Today I have literally zero doubt in my body about like how the actual event is gonna go down. I'm very confident in the material. I think there's like this level of confidence has dramatically increased in the last 12 months, but I don't know, it's a different type of fear when you fear your body failing you on an event like this. So again, I hope we're gonna be good. Good? Ready? Yes, I am. I am. Good. Your question. Okay. Tu vas mettre ton, si tu vas pas parler au micro, tu dois cliquer sur ce bouton-là. Ah, pour fermer, ok, cool. Pour fermer. Quand que tu veux parler, ça doit être sur le bouton, ça doit allumer rouge. Doing a bit of a sound test right now with Candice, which she's doing the opening section of the workshop. She's been an ad agent client now for a couple of months. Has great success with her e-com business, so she's gonna not only open this up, reopen after the break, and give us a little bit of sauce about what she's doing on her side. I just popped my last Advil of the day, so I'm like, hopefully this is gonna last me the entire talk. And this has to make it into the second vlog. The first one had a couple comments on that. I was like, people were saying I look like a kid. I can't eat a full meal before going on stage, or else I literally just fear I'm gonna burp the entire time. So I'm like, just trying to get something, so at least have something to sustain me. So Go Squeeze it is, to be honest. So that's not part of the brand, to be honest. Shout out Go Squeeze. If you're looking for a sponsor, hit me up. All right, we are at, let me show you, 72% check-in rate. 72% check-in rate so far. So 101 out of 141 attendees. Whenever I host those workshops, I'll usually be at like 85, 90% attendance rate. So we're gonna give it a few more minutes. We're supposed to start in 10 minutes, and honestly, given that we're plus 70% attendees, like we're gonna start in 10 minutes, so it should be good. I'm mic'd up, which is gonna be for the room. Then I've got this little bad boy right here, which is gonna be for the camera. So having said that, should be good. I hope my body's not gonna fail me during this workshop, so we'll see. We're behind the scenes right now. I'm about to get on stage in like 30 seconds at this point, so wish me luck.
Alright, tout le monde. Ça va bien? Good. Je vais juste vous dire, Jessica, ce matin, j'avais pas de voix depuis 3 jours. Donc, ceci étant dit, je vais faire mon possible. En février, fait qu'il y a 2 mois, ça a été le mois le plus court de l'année. On a quand même booké 227 appels de vente pour ma propre business. Si je te donne un petit peu de contexte là-dessus, mon agence, habituellement, peut prendre environ 10 nouveaux clients par mois. C'est notre capacité. Plus que ça, c'est top à livrer. Puis si on fait le calcul, mettons qu'on dit qu'on a un taux de show-up d'environ 50 %. Donc, sur 227 appels bookés, ça donne 114 personnes qui se présentent. Déjà, c'est pas pire. Si on dit qu'on a un taux de closing de 15 %, qui soit dit en passant, c'est pas énorme dans l'industrie, puis qu'on a 15 % là-dessus, bien, sur des appels qualifiés, encore une fois, c'est pas super bon, ça nous donne quand même 17 nouveaux clients. Fait que 17 nouveaux clients, on peut en prendre 10, c'est beaucoup. On a un problème. On a un beau problème quand même, mais c'est un problème. On génère presque le double du volume qu'on a besoin, puis ça, c'est un scénario où on est mauvais, encore une fois, dans notre back-end. La question que je me suis posée, c'est qu'est-ce que je fais avec ça? Parce que mon agence travaille avec des entreprises de services local, business en ligne, coach, produits d'info, e-com, entreprises de services. Donc, en tant que tel, je dis souvent, on est niché dans le service qu'on offre et non dans l'industrie qu'on dessert. La réalité, c'est que dans les 227 appels, bien, il n'y en a pas tout le monde qui est qualifié. C'est pas tout le monde qui est à 50 000 par mois, 100 000 par mois. Il y en a quelques-uns qui commencent. Donc, en mon business owner, bien, je me suis dit, pourquoi est-ce que je ne créerais pas mes propres clients qualifiés? Puis c'est exactement la raison pour laquelle on est tous ici aujourd'hui. Donc, mon objectif avec ce workshop, je suis très upfront, c'est justement de vous montrer le système qu'on utilise à l'interne pour générer des résultats pour nos clients. Je vais donner assez d'informations puis d'outils pour que tu puisses implanter la même chose dans ta business avec les Facebook Ads, puis un peu d'intelligence artificielle à travers tout ça. Il y en a quelques-uns ici qui vont prendre ce que j'enseigne aujourd'hui, qui vont l'appliquer par eux-mêmes puis avoir du succès, puis ça, c'est cool. Il y en a d'autres qui vont dire « Hey, sais-tu quoi, je vais aller un petit peu plus vite », qui vont vouloir travailler avec nous autres. Puis ça, encore une fois, bien, on l'a vu avec Candice tantôt, par exemple. Ça me rend aussi bien heureux. Quelqu'un qui comprend déjà la game, qui a déjà vu le système puis qui veut juste qu'on l'aide à exécuter, encore une fois, c'est toujours un client avec lequel on aime travailler. Fair enough? Yeah. All right. Maintenant, juste vous montrer quelque chose. Si on regarde le marché en ce moment, parce qu'il y en a quelques-uns, tu sais, bon, si on regarde la solution que je vais présenter aujourd'hui, il faut être aligné sur le problème, right? Le problème que cette solution-là, dans le fond, vient régler. Depuis le début de l'année, on a fait des appels avec une couple de centaines de propriétaires de business. Il y a des gens, encore une fois, un peu tout genre. Ça, c'est une business d'entraînement canin qu'on voit ici. Bref, comme je l'ai dit tantôt, des agences, des coachs, e-com, entreprises locales. Ce que j'entends, c'est souvent une version de la même histoire. En fait, il y a quelques histoires différentes qu'on entend. Il y en a ceux qui ont essayé les ads, puis là-dessus qui se sont brûlés. Donc, ils ont mis un 500$, 1000$, 2000$, 5000$, peu importe. Tu as lancé une campagne, tu as eu des leads, puis ensuite, fuck off. Il n'y a personne qui répond au téléphone, il n'y a personne qui se présente aux appels de vente. Ou pire, ça c'est un reel, dans le fond, c'est une publicité que j'ai faite avec ça. C'est du monde qui ont des gens qui se présentent justement, mais qui sont clairement pas qualifiés, qui n'ont pas le budget, qui ne comprennent même pas c'est quoi ton offre exactement. Donc, tu sens que tu perds de l'argent. Puis là, tu te dis, les Facebook Ads, ça ne marche pas pour mon type de business. Les leads sont mauvais, c'est pas pour moi. Puis il y en a ceux qui se disent, moi, j'ai comme peur. Tu sais, c'est beaucoup d'argent. Tu regardes ton cash flow, tu regardes ton compte de banque, puis l'idée de mettre un 50$ par jour de côté dans les ads, ça te stresse. Tu te dis, tu sais, je vais attendre d'avoir un petit peu plus de revenus, un meilleur cash flow, puis après ça, je vais commencer à faire de la pub. Sauf que tu attends depuis combien de temps, right? 6 mois, 1 an, 2 ans. Pendant ce temps-là, tu regardes des compétiteurs, c'est tous des clients de niches différentes avec lesquels on travaille à l'agence, par exemple, qui filent le gap que tu vas t'occuper. On a Mick Bisson, courtier hypothécaire, Groupe Macaille, agence immobilière, Maître Soleil Tremblay, pardon. On a ici Solutions Eco Green, etc. Puis il y en a ceux qui se disent, moi, j'ai de l'organique, j'ai du bouche à oreille, je suis correct avec ça. Ça, on l'entend souvent au Québec récemment. On le voit en fait avec le fameux personal branding. Beaucoup d'agences de contenu organique. Des mois, tu sais, ça va moins bien, right? Il y a des mois que ça va bien, des mois que ça va moins bien. Fait que des mois que ça va bien, tu as des referrals qui rentrent, ton contenu performe, tu closes des deals, mais le mois d'après, c'est mort, le pipeline est vide, tu n'as pas vraiment de contrôle quand le prochain client va arriver. Tu ne peux pas prédire tes revenus du mois prochain, tu ne peux pas planifier ta croissance, puis c'est essentiellement à la merci de l'algorithme ou du fait que quelqu'un pense à toi au bon moment. Puis ça, c'est pas une business, c'est de l'espoir déguisé en stratégie. All right, we're now halfway through the workshop at this point. Luckily, I still have a little bit of voice at this point, so I'm happy about that, I'd like to say. And I just said that with the voice crack. So anyways, we'll see how it's going to go in the next few minutes. Went well. We're about 10 minutes late on schedule, but I always accumulate roughly half an hour late on a workshop like this one. So nothing to be worried about. So again, we'll see how it goes.
if you want to please say, what is your name and what is your business? My name is Raymond Haber, and I'm the founder of the Road to the Million, RTTM. Love it. And what do you do with RTTM overall? So we help entrepreneurs start and scale businesses, and now we're focusing more on helping them host events to become the #1 authority in their space. Love it. And why did you come to this workshop, right? We did work a little bit together and whatnot, but what made you want to attend here and especially bring, I think, 6 or 7 of your team members? Honestly, dude, like we worked together. You took over my ad account for one of my events. I had great results. You know, I remember we spent about $6,000 on ads, brought back about 60,000 in sales, so that was a 10x return. I was like, if that was like a taste of working together. I'm like, I have to bring my team. We have to dig deeper into your content, what you're doing, and build a long-term relationship, man. Love it. Well, I'd love to hear that. And what would you say you've either learned in our time of working together, perhaps today, or one thing that one of your team members said, oh, this would be interesting to implement? Yeah, I think we're not testing enough creatives, especially with AI. I think we're just keeping it too simple, and I think we just have to experiment more and do more AI stuff for sure. Love it. So AI, got it. And who would you recommend this kind of workshop to, right? Someone who might be either wanting to work with us or attend one of our next events. Like what kind of person would you say would benefit from it? I would see 2 types of people who would benefit. The first type would be someone who's already running ads but just want to perfect their skills. And the other avatar, I would say, would be someone who's making some money, they have a business, but they're not really looking enough into ads. You know, I love to say most people underspend when it comes to ads. So if they come here, they're going to realize that they should probably be spending more money and doing it the right way. Love it. Awesome. Raymond, thank you so much for coming. Hey, thanks for the invite. Je suis venu au workshop parce que moi, personnellement, je ne roule pas encore de publicité payante. Puis, c'est quelque chose, je sais que c'est un levier intéressant pour n'importe quel entrepreneur. Puis, Justin Lalonde, j'avais vu son contenu depuis un certain moment. Puis, lorsqu'il y a eu le workshop, je me suis dit, bon, ben, c'est le temps d'aller apprendre d'un expert. Moi, j'avais fait un cours sur le personal brand. Puis, l'approche du personal brand, ce que Justin a dit, c'est que ça ne pouvait pas être la même chose dans du ads. Donc, d'avoir cette perspective-là qui est beaucoup plus numbers driven, moins lié à ce que tu penses qui est bon feeling. En tout cas, c'est quelque chose qui a été quand même assez intéressant pour moi de voir que le mindset que j'ai au niveau personal brand, c'est pas la même chose au niveau des ads, donc c'est vraiment complémentaire. Je recommande le workshop à n'importe quel entrepreneur qui porte plusieurs chapeaux puis qui veut réellement comprendre c'est quoi la game des ads. Parce que les ads, c'est simple, c'est money in, money out, selon ce que Justin a dit. Donc, je pense que si tu veux avoir plus de contrôle sur ta business, le workshop, c'est quelque chose de super solide. Quel est ton nom? Puis quel genre de business ou d'activité fais-tu? Oui, Marcha Saint-Jean, courtier immobilier depuis presque 6 ans aujourd'hui. Donc, j'ai vraiment niché mon domaine avec la communauté immigrante. Donc, c'est ça. Puis aujourd'hui, je suis venue pour apprendre encore en plus en connaissances, 10x un peu ma business, puis aller chercher d'autres avenues. Love it. Y a-tu quelque chose que tu as retenu aujourd'hui que tu dis, ah, ça, je faisais pas ça nécessairement avec mes ads ou je devrais implanter ça? En fait, c'est que moi, mon contenu était quasiment 100% organique. Puis là, maintenant, je me rends compte que ça peut être intéressant de mettre l'accent beaucoup plus aussi sur des Facebook ads, puis diversifier un peu là comment la clientèle vient à moi. 100%. Fait que là, tu dis ajouter un petit peu plus de ads à ton organique. Et sinon, à qui recommanderais ce genre de workshop-là? À qui le recommanderais-tu? Je te dirais qu'à tout entrepreneur, travailleur autonome qui aimerait amener son entreprise à un autre niveau, aller chercher encore plus de la clientèle, 100% de venir dans le prochain événement que tu ferais. Love it. Marchand, merci beaucoup. On est avec Evan, Salut Evan, c'est quoi ta business Evan? Action Média. Action Média, that's it. Pourquoi t'es venu au workshop aujourd'hui, hein? Je suis venu parce que, avec mon agence, je veux être capable d'être à jour avec tout ce qui se passe. Je veux pas me faire rattraper par mes compétiteurs. Fait que je dois tout le temps être à jour, savoir qu'est-ce qui se passe, puis c'est quoi les nouvelles nouveautés pour être le meilleur dans le fond. Ça fait bien du sens. Puis, t'as-tu appris quelque chose en particulier jusqu'à maintenant? Ouais, surtout, mettons, le fait qu'une ad doit être une idée, pas essayer de parler à tout le monde, si tu parles à personne en même temps, je pense que c'est de quoi que je vais appliquer concrètement là, après l'événement. Définitivement, c'est comme quand t'es partout, t'es à nulle part en même temps, right? Ouais, c'est ça, exact. That's it. Puis, mettons, là, t'avais à dire à quelqu'un, « Hey, faut que tu sois là au workshop ». À qui tu dirais ça en particulier? Ben là, à toutes les autres entreprises, parce que je pense que tout le monde a besoin d'un manque d'employés ou un manque d'argent, manque de revenus, fait que tout peut être comblé à partir des ads. Fait que selon moi, aujourd'hui, les ads, c'est le problème, ça peut être la solution à pas mal tous les problèmes de ton entreprise. Fait qu'il faut que tu sois au courant de ce qui se passe. Agree, man. Ça fait 100% du sens. Merci beaucoup pour ton temps.
Break went well so far. I've seen like a lot of people have said that they've met someone new, they've had like interesting discussions, so that was sick. I have also kind of checked with my team. We're already starting a postmortem. I do this like during an event and always after an event to like understand it as it comes, like what are the fuck ups, what are the things that we're missing. One of those, this one, is we actually had a much higher show up rate in our last event. We were at 85% show up rate last event, now we're at 90% show up rate. And we sold more tickets this time, which means literally there's a couple people now that are arriving that my wife was telling me, and we're gonna have to unfortunately have them stand up, which is not necessarily an experience that I wanted them to have, but nonetheless, it's all good. We're again taking note of that so that as time goes on, we can improve every iteration of the workshop. This is edition 2, and I honestly will say that so far it's going way smoother than the first edition of the workshop. Just for me on stage, but also just like we've got better lighting, better interactions with the crowd, just like the energy is also a lot better. So, I'm really looking forward to this afternoon where I'm going further into the meat. Like the pre-break was like setting the stage, introducing the game, starting the tutorials, then full back half is like only tutorials from their Q&A panel, so on and so forth. So we'll see how it goes. Nice. And what do you think, like, was the cost for the short break to be a bit higher this time? Probably two things. Number one, although we had more attendees overall this time, we also invited clients over, which is the first time we've done that. So that does skew our numbers a little higher, since clients will probably show up at a higher rate than a non-client. The second thing is we've also changed our email and SMS sequences pre-event to be a little more aggressive to get people to show up to the event. So hopefully this had something to play also in the overall show up rate. Donc, avant de continuer, encore une fois, je vous demande à tous de vous lever. Parfait! Donc, on va accueillir Justin. Donc, tout le monde fait du bruit. Yes. All right. Welcome back for part 2. Je vais revenir sur le iPad. On va finir d'où est-ce qu'on était tantôt, puis rattraper le petit retard qu'on avait. La beauté là-dedans, c'est que j'avais déjà prévu un petit 30 minutes de buffer, so we're not doing too bad. OK. Là, je vais juste récapituler vite pour qu'on sache on est où. Avant le break, on parlait en fait de les fondamentaux du marketing. Donc, on parlait du désir, du awareness level, du sophistication stage, du persona, de l'angle, le positionnement et comment ça impacte, dans le fond, le message derrière ta publicité. Fait que ce qu'on a couvert déjà, c'est le désir, right? On a parlé de je veux faire croître ma business pour pouvoir avoir plus d'argent, pour pouvoir être plus libre, pour pouvoir passer plus de temps avec mes enfants. Le Love One. On a parlé aussi des différents awareness levels, comment ça impacte le message que tu as derrière ta publicité. On a parlé des types de funnels ou des types de publicité que tu veux faire dépendamment du awareness level que tu es. Si je descends également ici, on a parlé du fameux MSN, shout-out MSN pour tout ce qui est l'inspiration des top of funnel ads. On a parlé du stage de sophistication et comment, en fait, grosso modo, ça nous amène à impacter l'offre qu'on a overall. Là, ce qui nous manque, c'est le dernier pilier. C'est l'angle puis le positionnement. Fait en fait, c'est pas vrai. Il nous manque aussi le persona. Je me devance. OK, persona. Bon, ça, là, c'est normalement celui le plus simple à expliquer. Normalement, c'est là que les gens aussi comprennent ça assez bien. En fait, tu peux avoir la même offre, puis si tu viens changer ton persona, bien, ça va changer complètement le message. Donc, par exemple, ici, on a une offre de fitness. Fait que cette offre de fitness-là, on peut venir définir Avatar A, qui est un gars de 25 ans, célibataire, ou une mère de 40 ans avec 3 enfants, qui est Avatar B. Leur désir change un petit peu, right? Quand tu changes de persona, ça impacte le désir. Il y en a un qui veut être in shape pour avoir de la confiance et attirer les filles, mais l'autre qui veut retrouver son énergie, se sentir bien dans son corps. Quand tu compares à gauche et à droite, les pain points sont aussi complètement différents. C'est pas les mêmes, right? On voit que il y en a un qui a le manque de confiance en soi, l'autre se compare aux autres sur les réseaux, l'autre de l'autre côté est fatigué, zéro temps pour elle, nanana. Fait qu'on voit qu'en tant que tel, juste aller changer le persona, ben c'est peut-être une seule variable sur 5, mais ça vient complètement impacter ta publicité. Fait que tu vends ce programme de fitness-là, ça va déterminer le langage, les exemples, les éléments de preuve, les triggers émotionnels que tu vas venir utiliser dans ton creative. Right? Tu ne vas pas prendre des gym bros shapés pour aller attirer l'avatar B.
Et tandis que de l'autre bord, peut-être que ça va fonctionner. We're about 4 or 5 hours after starting to speak today, so I have a massive throat ache, but it went well. I'm really happy that my voice didn't give out during the event, so that's great to see. Really good turnout, honestly. We had as I said earlier, a much higher show-up rate than before, like 90%. So much so that we had to have people stand up in the room. A lot of great conversations. I even did a couple interviews with people who were so happy about their experience, they wanted to share it with the rest of the world, which honestly I'll take this as a great sign. First time having a panel, so we had a couple clients come live on stage, share some of the inner workings of their own ad accounts or business, which is also very interesting. So I'd say tired, but funnily enough, weirdly re-energized, because I feel like I was scared all there. I had this pressure of performing on stage. Now, of course, we have the executive dinner coming up with all of our executive ticket holders, which you're about to see in a second, but I'm not stressed because I'm like, this is fun. Those are all very competent business owners, tight room, real conversations. My team is also going to be there, so my team can also have those conversations with everyone who's going to be there. So I feel like, pressure's off, and right now it's really time to just kind of relax and enjoy the evening. So, en d'autres mots, back then, le marché du US était genre fucking moins sophistiqué. So c'était comme, c'est pas compliqué. Tu t'en vas au Québec avec 7 millions de personnes, c'est pas sophistiqué. Ou tu t'en vas au US avec genre 300 millions de personnes, c'est pas sophistiqué. Then you pick the bigger market. Mais aujourd'hui, l'US est fucking sophistiqué, le Québec l'est moins. Ben c'est là que ça vaut la peine dans un marché comme le Québec. Fait que c'est ça. Maintenant, je discutais avec du monde en haut là, qui disait que le marché est en train de tranquillement pas vite, commencer à se sophistiquer, les costs per leads. Ici, tu parles au Québec? Ouais, mais j'ai l'impression encore que c'est beaucoup. Il y a quelque chose à faire. Non, big time. Non, dude, c'est rien comparativement au State. La majorité des markets sont genre stage 2 ou stage 3. Là. Fait comme, non, on est capable de. Comme, no joke, Québec, là. Genre, répondre à ta question tantôt. Québec. Ah ouais. Si t'es pour commencer, commence ici. Ouais, parce que j'ai un client parfaitement bilingue. Puis lui, il aime ça les montres, puis il aime ça, dans le fond, vendre ses propres projets. Nice. Développer son brand, développer sa marque, donc on l'aide beaucoup dans tout ça en fait. Je comprends. Puis on aimerait savoir en fond, est-ce qu'il est mieux de développer marché anglophone, francophone plutôt. Alright. J'ai ma réponse. Merci beaucoup. Super, man. Super événement. Hey, merci à toi. Et puis je me présenterai au prochain si on a un prochain. Love it. Awesome. All right. Have plus. We are now at the restaurant for the executive dinner. A lot of people waiting for us already. We're like 20 minutes late, so I don't want to have people wait too long. So we'll go and greet them, and we thankfully have Imed right here, who's holding the door open. Go ahead, bro. Shit. Go ahead, bro. Thank you so much. So let's bring you inside. All right. That's it. Je pense que devant. Je te fais tomber. J'ai essayé parce que les Ça va? Puis je fais quoi? Ta voix. Les mêmes choses. Ça va. J'ai juste beaucoup mal à la gorge, mais ça va. Oh, bro, I'm starving. I'm fucking starving, honestly. Caesar salad, then filet mignon, so some good steak. Apparently some dessert, but I don't know. I'm probably gonna be dead by then, so we'll see. Hey, je vais juste prendre le temps de dire merci à tout le monde. Les femmes, sa soeur sont arrivées, donc on est officiellement full house. Merci, que ce soit garde l'équipe pour votre travail, tout ce que vous avez organisé, puis le travail DDD qui rend ces événements-là possibles. Puis tous ceux qui se joignent à notre équipe ce soir, un gros merci d'être là, que ce soit pour juste network entre vous autres, que ce soit pour parler avec justement l'équipe, parler avec moi. Bref, on vous apprécie énormément. J'espère que vous avez eu du fun aujourd'hui, au moins appris une chose, puis encore une fois, bon super à tous. Merci. Cheers. Alright guys, this is a medium done steak. This is we're at a steak restaurant. I mean, come on, I'm not gonna take some chicken or something. Having said that, first of all, let's review how well cooked is it? I don't know, you tell me. Does that look medium or not? It's up to you. I feel it's a little bit more well done, to be honest, but fuck it. All good. And now, taste test, give me a sec. Let's see how that looks like. Alright. A little bite of it. Passes the test, it's fine. It's fine, it's good, it's good enough, it's fine.